Platinum waan go inna di town yah. A wah happen? Oi, yuh get weh yuh fi get, yuh know. Ah, no, mi nuh get weh mi fi get, weh mi money? Money? Weh money deh? Weh money? No, nuh run no joke wid mi. Nuh run no joke wid mi. We mek a agree. No. We mek a agreement and yuh seh mi a go get di money. Weh yuh do? Come man, gi mi money. So I seh, alright, mi can call police fi yuh, yuh know. Yuh cyaan call police fi nothing. Because yuh done tell mi weh mi a go get already. And then yuh a go come gi mi leaf? Leaf? Yuh crazy? Mi nuh mad. Yuh know who's me? Yuh know mi? Yuh know mi from Adams? No, yuh know mi? So how yuh fi run di risk deh wid somebody like mi? A dat mi fi ask yuh. Come, gi mi, gi mi, gi mi, gi mi. Yuh nuh know mi from Adams. Gi mi di money. But yet, yuh run come and gi mi something. Gi mi di money. Mek mi go. No, yuh have it. Mi nuh have it. Yuh have it, yuh have it. Mi nuh have it. Yuh have it. Search mi. Mi don't have it. Yuh think I'm lying? I don't have it. Nah, mek yuh go. Yuh nah mek mi go? How much it is? How much one? How much it is? $200. It's $200. $200. What kind of phone this? Bang. Yuh think seh mi a idiot? If mi nuh get di money, gwaan fi it now. If mi nuh get it, mi a sell this and tek di money fi miself. Because we haffi squeeze yuh out. Yuh nah go just tek mi so. No, mi goodness deserve it. Yuh bright. Mi can get any money. Mi waan mi money, 8 grand. Yuh never tell mi dat, Mama. Come, 8 grand, we settle something. Don't mek mi go no higher. Yuh nuh stay long fi 8 grand. Yuh run. Yuh nuh see yuh run. Just to see di part weh yah so. A 500. Much less to see di gold mine up yah so. Oh, nuh ramp wid mi. Come, money, gwaan. A gold mine. Go fi di money. Go fi di money. No, no money right now. Dat mean seh mi haffi go sell this. Mi fi get some money from somebody. Mi go. No, mi nuh waan hear yuh story. Last time mi tell yuh go fi money, yuh come back wid leaf. And yuh waan come style mi again? Mi nah tell yuh none a dat. Watch out, di person go call mi. No, no, no. Mek dem call mi. Mi come tell yuh. But yuh nuh know dem. Mi nuh business. Mek dem call it. Mi come tell yuh. What kind of problem mi put myself? And yuh know what? Yuh see mi a go about mi business as a fisherman. Oh, mi did force yuh fi tek it? Yeah. Mi did force yuh? Yuh force mi. Mi did hold yuh down pon top a mi? Yeah. No, when yuh did a grab, grab yuh nail, did a talk bout mi. Remember seh yuh lift mi up and mek mi go so. Yuh get weh yuh get. Yuh know di day yuh went fi get a box down, yuh know, bwoy. And yuh come back again wid di same foolishness, mi waan mi money. Yuh have it fi gi mi? Yuh have it fi gi mi? Yuh have it? Mi go get it, call. No, no, yuh have it fi gi mi? No. If yuh nuh have it fi gi mi, I buy this. Mi a sell this. Yuh can't sell. Yuh mad? Oh. Sell over phone. Oh, watch mi. Right. What kind of problem I put myself in? I look somebody fi buy this right now. Oh, God, I'm gonna take my good, I know. What happen? Everywhere yuh go, everywhere yuh go, yuh have problem. No one man tek mi something, man. I nuh waan pay mi. No. Something him thief from out a mi house, man. Oh. A something him tek mi from out a mi house and him suppose to pay for it. And him nuh waan pay, so mi tek him phone. Yuh want it fi buy? Dat phone deh look like 2002. Mi a sell this fi 25. 2024. And yuh waan come sell mi dat fi how much? 25. Dollar? 25 and 25. 25,000. Woman, yuh ever look inna di mirror yet? Yuh ever look inna di mirror? Weh dat? Yuh think a April Fool this? No. Anybody buy dat wid $25,000 right now from yuh, mi gi yuh di juice and mi heart. Yeah. Mi nuh really want yuh heart, yuh know. But Mi tired fi tell yuh something, yuh talk, nuh touch mi. Nuh touch mi. Put this one side. We talk bout this right now. Mi can sort out something and give mi money. Mi can do dat, yes. But mi have a bad get mi pickney, mi woulda haffi run him out a yard, 'cause everything pickney fi see weh papa do. So do dat now. No, up deh yuh a go now. Gwaan. Yuh a go pay. Gwaan. Mi fi come. Gwaan, man. So mi can't treat mi. Yuh jaws look big though, like a Santa Claus gift bag. Yeah, oh, yeah. Come on, man. Mi introduce yuh to mi likkle princess, him a good baby girl. Yuh deh? Anyway, come here. A yuh daughter this? Yeah. Most behaving child. Never thief, never fight, never facing nobody, never cuss nobody. Always inna di yard. Anyway. Fi true. Yuh look hungry though. Bad. Sorry. So mi a talk some pickney? Sorry. Nuh come between mi. Sorry, sorry. A di worst thing yuh coulda do. My apologies, sorry. Ah, anyway. Go look fi yuh friend Taylor, yeah? Mi a get di chance to lef di yard today. Yuh can't lef di yard, right? Just gwaan. What fi inna yuh head yuh waan run away? No, mi nuh really waan run away. But she a go wash up di plate and mi nuh really waan yuh deh round him, 'cause him look violent. Look, him look like a dem old time German Shepherd dog weh leggo. Hello, mi tired of hear seh, yuh know. Yuh a gwaan like seh yuh cute or nothing. No, I don't cute. I am just No, no, no argument with mi. Anyway. Eh, pity fi yuh, walk. Nuh come back 2 hour, 3 hour, 4 hour, 5 hour. Mi come look fi yuh pon di road. No problem. $1,000. Mi belly. Mi haffi pay fi lef yuh. No, yuh a pay mi, yuh nah pay mi. Yuh a gi mi money so dat mi can buy something eat. Mi nuh have it. Well, gi mi one a dem deh. Mi cyaan gi it, haffi pull out fi dinner later. Let mi get now what fi dinner. It too, wi belly nuh so big. Mi a carry back some. No, listen, listen, listen. Let it go now. If yuh nuh gi mi it, mi nah go nowhere. Alright, go on. Late. Yo, come on. Now what? Ah, that's how it go, eh? Good behavior, true. Yuh nuh know bout she. Hold on, wait, wait, wait. No. Hey, watch yuh mouth, yuh know. Mi, I also, right? It's Santa Claus. No, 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 no. My God know how some people in dis world fool. Real, real, real papi shoes. Mi deh, mi hungry, yuh know. Mi deh a hungry, man. Hungry. Yeah. Yes. Mi need fi talk to yuh. Speak yuh mind, ma'am. Come, a serious something a gwaan. Somebody dead? Daddy dead? Yuh soon find out if a dead him dead, yuh a go dead instead a him. No, mi cyaan dead. I live long. Anyway, yuh see lift up, yuh lift up yuh father and, yeah, yuh drop him. Yeah, and him drop and break up him spine and everything. Inna hospital. But mi know seh inna hospital, 'cause mi put him in deh. 'Cause him nuh have no sense. Yuh understand? Him nuh have no sense at all. Yuh see when yuh did box him, yuh shoulda box him powerful fi gi him sense. But di box yuh gi him, it nuh gi him sense. It knock out sense outta him head fi come look and trang, trang, trang mi, him waan beat mi. Look how mi taller than him. Eh? Look how mi taller than him, waan come beat mi wid fist him inna him head. Bright and out of it, nah argue. Yuh next one too. Mind how yuh a gi mi tough chat. Hey, listen to me. 'Cause mi beat up yuh too. Another time, another time, good news. So him mad head sister come down here. So, what have yuh doing mi? Yuh know seh yuh got on a strict rule. No, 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 no. Fi him sister cyaan do mi nothing. She's not my mother, nor my father. Mi can go see her pon mi one day, yuh know. No, nuh worry yuhself. Mi will lift up her and drop her pon fi her neck too. As much mi spoil her, mi cyaan save her pon dat one. Oh, so weh yuh do, yuh fraid a her? No, I nuh really fraid mi fraid a her. And weh yuh do then? Yuh fear her? No. Get out. Morning. Good morning. Come up, people, that little people thing. Eh? Kayla, yuh know mi a yuh bestie. Yuh ever know seh one seh a fi who? A fi mi. Oh. Thanks. Dem ruling too much, man. But either way, mi hear seh some violence happen. I seh dem pack a hospital. Yes! Mi tell yuh seh dem motherfucker him too fool, man. He's not a father, he's a idiot. Mi tell yuh seh, see, yuh nuh gone lef mi. Ah, yuh mi have up yuh too, yuh know. Yuh mek Trey beat mi up. Look so, lick him gi mi. Di Lord seh fight yuh own battles. Well, mi fight mi own battles dem. Mi fight mi own battles. Good. After Trey beat up mi, and Trey tell mi, shut up him, but him want back him money tomorrow and this and that. All him, I want pepper him. Pepper him how? No worry yourself. Oh. I shall take some pepper and dash inna him mouth. Yuh wicked. Mi nuh business. Go beat him. All him, mi waan see him a roadside and hold him and switch him like him nuh know how dem switch him. As mi a seh now, after yuh gone, mi father come did and see when Trey deh beat up mi and chat bout, ah, this a di man weh yuh mother gi yuh, a rich man. This a something yah. And did deh look fi switch. Fi beat mi instead a him beat Trey. And mi him waan beat. So mi just lift him up and drop him, broke him up. 'Cause mi nuh afraid a him. So mek mi ask yuh, so if yuh can do dat to yuh own up, how yuh coulda do dat to Trey? No, memba seh Trey chop thick. My father little and mawga, mi tell her my father, when mi tell, yuh think mi can lift up Trey? I go push him down. I go buck him down, 'cause mi afraid a him. Well, mi mouth full. Him nyam too much. Di fish a choke yuh. Just give mi likkle juice inna mi coffee. Weh yuh give mi something? Put this inna house. Wah mi look like to yuh? No, yuh mi mother. Weh yuh fi look like? So your friend come nyam your things and yuh waan give mi fi go put inna house? Cyaan dirty thing go put inna house. Yeah? See rubbish pan out deh so. Too bright. Girl, right now, a go mi waan go do it 'cause she chat too much now. Yuh a chat too much now. A talk bout how mi auntie deh come yah. My auntie cyaan do mi nothing. Mi buss up a gyal face. Mi help yuh. Right. Bestie. Right deh so. That inna di yard, yuh nuh have much sense. Yuh nuh have much sense. Call yuh mother fool. Oh, unu full a chat. Mi full a chat. Look pon yuh. A wrong sister come yah today. Yuh fi go visit yuh husband. Visit yuh husband. My shop nuh come out today. Give him likkle fruit. If yuh don't come back yah, mi tell yuh that. So now unu beat him and send him to hospital. Mi nuh business. Yes, big fi nothing. Mi cyaan see di girl beat up yuh. Mi cyaan fight dat deh, so wah something deh? Something inna yuh foot. Yuh want fi sidung fi mi? My friend mek she run. Tell her. Tell her how yuh mek di big fat sewer something run. Just look pon him, simple. Look pon him how. Mi seh Mama do some karate, something like shunya, one bag a something. Yuh nuh fraid a mi so? No, mi fraid a yuh. Yuh run weh dem, hmm? 'Cause mi see yuh run dung da one and hold dem so. Mi tell yuh something, mi never go cuss tomorrow. A wah yuh a do? Now what mi want fi mi friend? Girl, sun hot and mi a go pon somebody. Okay. Yuh nuh remember mi? Wait, Mandy? Mi same one. Oh, shut yuh mouth. A really yuh? Mm-hmm. A wah yuh a do yah so? A but a mek mi friend a want come look up on she. And so, obviously, I don't like her. Repeat it again. Repeat it again. Repeat it again. Repeat it again one more time. Mi seh mi and yuh a walk. No, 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 no. Seh it the other way. Mi and mi friend, mi one and only friend, a walk. Seh dat fi Edward, so she get it straight inna head. 'Cause mi nuh know how she come and come hug up. Tell him seh mi and yuh know each other from a long time when dem normally trouble yuh inna school 'cause yuh head used to short and picky picky. And mi normally haffi seh something to dem and chase dem off. And she move weh and kill mi dead and then a come back and mi a place yah. But as mi a seh, yeah, mi and mi one and only friend and things. Yes. Read mi lips. One and only. Stop with that. So yuh nuh hold hand so. But I know that. Yuh see, yuh can hold fi yuh hand all yuh want. Yuh think dat haffi do wid mi? Di, yeah, likkle, wah yuh call dis yah? Which part? Wah dat something name? Wait, it too play up inna mi head. Yuh too nuff, mi nah talk. A who yuh? Who yuh? Mi know who mi. I am Kayla T, her friend and one and only. So mi weh yuh come yah come hug up her fa? Oh. So mi a talk. Stop gwaan so. When yuh ditch mi fi her. Mi never ditch yuh fi her. One and only. Eh? Yeah, mi one and only, and mi still come back to yuh. Mi nuh ditch. Gwaan yuh yard. Yuh come see mi sidung yah so, yuh nuh fi move and gwaan. Come on, remember seh wi a go pon one crime. Yuh cyaan ditch mi fi nobody, come on. Mi nah ditch yuh, but mi know she from a long time. Mi nuh business. Go find yuhself a good looking friend. Dem too ratty, dem nuh know dat di friend dat she go pick up. No, dis nuh smoke. Sister Lasafa. Lady, weh yuh daughter deh? Weh yuh want mi daughter fa? Weh yuh daughter deh? Weh yuh mean weh yuh want mi daughter? Weh mi want her daughter? Yuh see mi a sleep off mi veranda, right? How dat affect mi? Listen to mi. Mi brother inna hospital. So dat haffi do wid mi? Wah dat haffi do wid it? And yuh husband? Wah yuh a do yah, by di way? A visiting time hospital. Dat still nuh have nothing fi do wid mi. A sleep off mi veranda by right. She nuh stop and seh good morning. Baji. And mi fi have respect fi yuh when di pickney don't have respect fi yuh? She have respect to mi. So wah happen to her father? Him nuh have no respect to him father. She nuh beat him father again. And when him come out and she beat him again. Nuh worry yuhself. A nuh one day monkey go over water. Mi nah worry fi mi deh yah wait pon her. As a matter of fact, carry mi bag inna house go put down. Alright, Sunday. Cause mi have yuh foot and hand. Yuh nuh hear? Okay, hold on, sit down. So, hold on, sit down, cause she haffi come yah today. Mi a wait pon her. So dat mi a do too, so it what we a wait. Lord Jesus, help me, Lord, help me in this world, help me. Hey! Come here. Why, why, why? Come here. Why, mommy? Mommy! Hey, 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 hold on, hold on, hold on, hold on. Weh yuh seh dat? Weh yuh seh dat? Weh yuh seh dat father hospital for? Mi did tell yuh. Stop it, stop it. Stop it. Weh yuh seh dat father hospital for? Yuh think it done yet? It just a start. Weh yuh come from? Hello, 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 hold on, hold on, hold on, hold on. Weh yuh come from? Hey, hey. Go do what? See? Mi nuh fi go a road again. Fi go a road? Mi go a road. As a matter of fact, yuh see, as from today, anytime yuh go pon di road, a mi fi send yuh. Yuh nuh mi mother. Mi a go tell her when yuh a go a yuh bed. But yuh nuh mi mother. Mi a tell her when fi wake up. And yuh haffi do everything inna dis house yah. As a matter of fact, it start from now. Come here. Mi can ask yuh a question? Hold this yah. Yuh see dat one lift, mama? Carry inna house. Mi did tell yuh. Mi can ask yuh a question? What yuh problem? So yuh come from weh, chuku come and come rule up fi mi pickney? Because yuh can't rule your pickney. Why? So mi a go show yuh how yuh rule pickney. Yuh understand? My daughter free fi do anything she want to do. Okay. She big woman. Mi deh yah fi 1 week. 1 week mi out yah for until my brother come back. A nuh dat, put mi out. Put mi out now. Spank mi. Come now. Put mi out. Mi a go get a call. Mi soon come back. Yuh haffi know who tell yuh seh yuh can tan yah so fi 1 week. Mi and mi daughter will and beat yuh send inna hospital too. But look at her. Eh? No. We have a plan fi yuh. Mi and mi daughter have a plan fi yuh. We have a good, good plan. And a very good, good plan. Mommy, mi really need fi talk to yuh, yuh know, cause mi believe seh yuh nuh di woman a di house again. Yuh di pickney a di house. Because to mi, yuh can't mek we auntie, what she name? Hmm? I don't want to, I don't know. America, most America she name. Auntie America can't come here come bully mi. Hmm? She box mi, I don't even defend it. Now mi haffi wash, cook, clean, spread bed and sweep out place. I mi nuh used to dem something deh. First thing mi sweep off a di veranda. Mi nuh used to dem a life here. I don't want dem life here. When mi did tell yuh seh? Weh yuh tell mi seh? Mi did tell yuh seh it gonna be a strict rule. Yuh a big woman and yuh bigger than her. Yuh thump her down. Yuh know weh she come from? No business weh she want come from. Weh she come out a vagina. Mi fraid a turn people, yuh know. Oh, mi nuh fraid a nobody. Next time she put her hand pon mi, mi and her go have it out. Yeah, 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 good luck dat. A nuh business. Tell her she a strict rule dat. What is? None a di case yuh look up dirty up over yard. Who look tough, girl? Yuh see a man weh did run yuh down di time out deh so. So, your father don't want mi, but him a likkle big tough sour gyal. Eh? Di big dumpy dumpy. Eh? Eh? A so yuh talk like yuh a big woman. Eh? No, mi a think a man talk. Yuh think a man talk? Yeah. As a matter of fact, mi nuh want no friend come here to yuh. What yuh name? Kayla. Yuh can call mi Fresco if yuh nuh memba. Gwaan home. Hi. Gwaan home. Miss, I am not, I am not. Oh, gwaan a yuh yard. Gwaan home. No, yuh don't come here and wheel mi like yuh handbag. Gwaan home. Miss, tell him no. Tell mi what? Dem a friend long time, yuh can't come. She nah talk inna dis. Mi no, mi have talk inna mi own house. So she not weh yuh deh. Stop weh yuh deh. A matter of fact, come sit down. Right. Sit down right, that's a girl, right? Because I am not just a friend. Tell dem seh mi practically live here with Right here she live. I'm father, I'm father sister. She, mi seh di woman a box, no relax. A box. Next time I talk, yuh a pickney. Pickney nuh talk so. Why yuh voice so do up here so? Don't say yuh voice fi deh. Plan fi who? Nobody nah no plan. Yuh cannot whisper. Yuh can't go on, yuh know. Mi feel like a time fi yuh gwaan. Di time expire, gwaan. A time fi yuh go inna di house, 'cause nobody nuh come out yah to yuh. No worry yuhself. Talk to her. Yuh nuh know a one weave over fi yuh head, yuh know. Wah yuh weave over mi head? Brace! And di likkle rooftop. Probably likkle cupboard dem. Yeah. Come, come, come now, come now. Mek she gwaan in like yuh mek di big fat one run. No, this a yuh family. If a did di next big fat one, yuh woulda bad, a so bad. She a yuh family, mi But yuh know seh a di worst man mi ever tek up inna mi life. Tell yuh di truth. A yuh fi seh so. So mi turn out right so yuh a talk bout mi bredda like dat? Yeah. Bwoy, yuh see when him did tek up yuh, mi tell him seh nuh tek up di fat gyal deh, yuh know. Because him nuh want yuh. Yuh see, yuh have mi bredda and use mi bredda. But mi never want him. If I know seh we not even married, yuh nuh go waste him money fi buy marriage ring. Yeah, so like, yuh nuh see seh yuh can look fi yuh bredda too. Go look fi yuh bredda. Right. Yuh think a time fi go look fi yuh bredda? This time him inna hospital hungry. Carry likkle fruit and stuff and stuff. No, him nuh haffi go down deh because mi get one call from di hospital and seh him a come out today. No, him nah come out today. And mi hang up mi phone. Mi believe seh mi nuh interested. So like when him a come out, mi believe seh yuh can go home. Right. Come here, come here. No, mi a come here. Yeah. Mi believe seh a time fi yuh go home now because yuh time expire. So a really go down. Go down. Go down. Wah mi a go down a ground go do? Go down. Press up. Matter of fact, 50 press up mi want right now. We can't do 50. Go down deh. Jesus Christ, we can't do 50 press up. Go down. Mi a woman, mi nuh do hard work. A nuh business. Press up. Press up again. Push it now. But mi, look here. Good luck here. Get out mi daughter. Hey, mi can't believe mi good, good friend turn claffy. Mi nah turn claffy wid yuh. Mi daughter nuh used to dem stuff yah. Get up, get up. Press up. Later, yuh best get up. Yuh need to grow up because yuh go down deh go do press up too. No, and she push yuh down. Push yuh down. Ever get up and yuh go and knock out. Mi tired, mi can't press up. Go down. Mi seh get up. Mi seh get up and Yuh still a chat? Mi can't press up. Yes, mi can't press up. Wah yuh want fi do? A so somebody press up? Yeah? Yeah, I know dat. Yuh press up, mek mi see. Show yuh how somebody press up. Yeah, show mi how somebody press up. So somebody. Run! Oh, Lord Jesus, she a come, run, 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 run. Yuh must come back here. Run. Oh, Father. How much man dat do from di movie? Ah, thinking I go turn back. Run, mi seh mi a try run fi ketch yuh, yuh know. Put it up, but notice how yuh nice and so happen? Mi deh, yuh good? Yeah, like a new thing here and something. Yuh live round here? Not really, mi just come down here, yuh know, because of a likkle incident. Oh, mi name Trey, by the way. What's your name? Marika. Marika. Oh, you have a lovely name. Trey and Marika. Dat go nice still, yuh know. Yuh think so? Yeah. I like to know yuh too. Something. Mi live. Can bring yuh out and, yuh know, buy yuh some stuff. Yeah, man. Buy mi stuff. Yeah. Yuh have money? I look so. Mi nuh really a dat. Yuh see how mi dress? Mi nuh like dem bossy man dem. Mi nuh like dem style, yuh know. Mi a hot gyal, yuh know. A hot gyal. Mi like my woman dem hot. Fiery. Yuh eat nuff though? Not really. Yuh nuh eat nuff? No. Alright, yuh can work with dat. Mi drink whole heap though. Yeah? Yeah, mi drink whole heap. Yeah, yuh can go out there. Yuh can give mi number? No, mi tek mi number, yuh nuh have a phone. Yeah, mi have. Watch out. No, seh mi nuh have mi phone pon mi though. But if yuh tell mi yuh number, mi remember it, yuh know. Yuh brain good like dat? I mean. Alright. 230-1822. 230-1822. Yuh see dat? Mi remember dat. Mi nah forget dat, yuh know. Yuh remember? I mean. How yuh go? I have trouble, yuh know. Yuh see, yuh try mek mi forget, yuh know. No, man, yuh go remember it. Mi a go remember it. No need fi tell yuh, but mi know. But mi have some things a deal with still, so call mi, yeah, yeah, man. Later. I'll call yuh. Alright. Yuh see yuh? Yuh see yuh bruk yuh daughter bad? Yuh see wah just happen yah so? A mi bruk him bad or yuh bredda? My bredda? If a did mi bredda, I woulda drop him pon him back. Oh, yuh know if a nuh him bruk him bad. Yuh cyaan accuse mi fi wah mi nuh do. Mek mi tell unu something. Unu think a peace and safety in yah? A sudden destruction, because hot water inna dis house yah, whole a house under water. Mi and unu in yah. Matter of fact, mi a go in yah so later. A mi and yuh. And wah do dis a door yah? Unu fix a old door. A yuh bredda house yah, yuh fi call yuh own. Yeah. Peace, boy. So, yeah. Done hot, man. Rest off di play after car. Mi nuh know wah did di heat yah. Dat get to mi right now. Hey, oi, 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 oi. Nuh run, man. Who a run? Who a run? Who a run? One year we a go to Taylor. Mek some fight. Because anyhow yuh nuh have my money, a problem. Weh a go tell mi seh now? Weh mi money? Mek mi feel di sense of dis. Weh mi money deh? Which money? Kayla, weh mi money? Which money dat now? My money? Stop tek up di something dem, 'cause yuh cyaan beat mi like dat, mi tell yuh dat. Test mi. Mek yuh nuh have a dollar fi gi mi now. Mi nuh have money fi gi yuh. Yuh nuh have money fi gi? Sir, yuh know seh yuh a claffy kutu. Weh yuh call dis one deh? Everything inna one. And mi a speak to yuh now, Kayla. Weh yuh name? If I don't have one. Yuh see, if mi a man, shut up yuh mouth. If mi a man and waan woman, and mi a gi woman money. From di first two or one time mi gi him and him a tell mi bout promise and later, later, mi nah do it again. Yuh haffi work before yuh get pay. She nuh inna work fi get pay. And yuh still pay her. So a yuh a one fi blame. Money. She tell mi dat. Talk fi yuhself and stop. Yuh mek mi exhausted. Why yuh exhausted so? Mi exhausted more 'cause watch out. Somebody tek mi phone and mi haffi pay dem money fi get it back. And mi need di money so mi can pay dem fi get it back. So to mi now, it's di same way yuh beat up mi. Di money, go beat up whosoever tek yuh phone. Yuh nuh get no money from mi. I nuh seh fi gi mi no money. Eh? I never tell yuh seh fi gi mi no money and yuh give it to mi. So weh yuh get di money? Mek it dead. Mek it, love him. Left him. One more. Mek him choke. No, my BFF dis, yuh can. So, no one no more. So weh yuh a come from so? Up di road, mi go look a man. Fi get weh yuh nuh have. Yuh cyaan mek anybody know yuh business. Weh mi nuh have? Money. Mi nuh have money. Yuh nuh have di quality. Yuh think seh mi nuh have money? Yeah, yuh nuh have di quality. So how yuh get money from mi if mi nuh have money? No, dem deh a people money. These are people money. 'Cause yuh nuh have none now. 'Cause yuh come beg mi back when dem seh yuh nuh have no money. A likkle bit a money yuh have, man. Because, guess what? Yeah. Yuh see mi now, mi cyaan lay down and mek any man come on top a mi. Yuh nuh have di quality. Yuh nuh dress good. Yuh nuh have nothing. I don't even have a house. Mi nuh dress fi impress. Shut yuh mouth. Who yuh call concubine? But mi a tell yuh, oi, no, don't push him weh. Mi nuh done talk. Mi nuh business. Oh, yuh nuh have no money can gi mi. What ya? Mi coulda have money likkle more. Yuh cyaan tell mi dat. Yuh see, by evening hours, yeah, mi need fi see yuh. Yeah, yuh see mi, I mek sure yuh have money. Stop squeeze up yuh man so every man yuh see yuh touch. Mi want man, man fi gi mi money. Forehead. Mek sure yuh check mi inna forehead. Don't check him. A my business. Oh, God. Woo! Oh, God. Mama, mi a tell yuh truth. Come, come, come. Tell mi truth, wah happen? Come nuh, man, come nuh, man. Weh di money deh? Eh? Weh di money? Which money? Di money weh yuh promise mi. I promise dat, man. I nuh like seh mi a give. Weh money deh weh yuh promise? No, no, mi nuh inna it wid yuh. Yuh nuh understand dat. That's why we study promise. No, no, mi nuh inna it wid yuh. See deh, yuh enjoy yuhself, yuh sweat, yuh tired, yuh everything. Weh di money? Mi nuh work fi nothing at all, yuh know. Yeah, yuh a good bounce about. Mi nah tell no lie. Yuh good. Yuh good. Weh money? Mi nuh business bout di goodness. Mi nuh business bout di glamity, di glue. Mi just want di money. Weh di money? Weh mi and yuh talk bout before mi come yah so? Mi promise yuh it. Yuh seh yuh have it. No. Mi seh mi a go promise yuh it. And mi tell yuh seh if it good, mi give yuh extra pon it. So gi mi di money. Mi nuh have it now. How much yuh want? How much yuh want? Yeah. Naturally a 30, but wid extra 45. Naturally a 30. Yeah. And with extra? 45. A 45. Yeah. So, mama, mek mi ask yuh a question now. What happen? Yuh feel seh a gold mi did deh dig in deh so? Yes. Yuh feel seh a gold mi a buy? Yes. Mi glad mi nuh buy gold inna real life, yuh know. Just mi nuh inna video. Mama, when mi a go a jewel shop, mi mek sure ask dem fi di fake business things dem in deh so, cause dat cheap. When mi want cheap front, a Over Bridge mi go, and mi a pay mi $2,000. And yuh Dem have a saying seh all good things are free, but dem nah talk bout mi and my good thing. Yuh understand mi? So, what mi need is di money. Naturally 30, extra 45. Mama, mi nuh see which part yuh worth it. No, mi nah tell no lie. Yuh nuh worth it. 45,000 too much. If yuh did have one 5 grand, yuh wouldn't so bad. Because 5 grand, weh, but 5 grand can't buy grocery, 5 grand can't do nothing, 5 grand can't pay bill, 5 grand can't do nothing at all. You're right, but at Yuh not even shoulda get it without di money first, yuh know. I'm sorry fi yuh. I know yuh come and come tell mi rubbish a mi ears. If mi don't get dat money, yuh nah go like what happen. Mama, a nuh every girl mi fi see a road and tek up and gi dem one 45,000. Yuh know how hard man haffi work. A $15,000 a week we a get. And mi seh, if mi nuh get dat money, yuh nah go like what go tek place. Come back wid a better goods. Den we can think bout dat. But mi promise yuh 5 grand. Oh, a while ago yuh did a worship it. But now I know better, no, yuh need better goods. Yuh promise True, true. Alright. A true. Mi did a worship yuh when mi deh pon it, but mi a tell yuh truth. Man tell lie when time man deh pon it. Man can't tell lie when man come off a it though. And yuh come off a it and yuh still deh worship it. We tell lie when we deh pon it. We seh, "Oh God, yuh good." Oh, yuh think seh mi nuh joke wid yuh? Yuh a di only tightest one. Yes, baby. Yes, mi a come. Mi feel like, and yuh a di only girl. And yuh a di only girl I know. Yeah, a so we lie, we lie, we man, we lie. Yes, when it come on to dem, den we tell lie inna bedroom. So yuh think seh mi nuh joke wid yuh? Just like a unu woman, when unu want money from a man, unu tell lie. See unu yah. Oh, it hot, it hot, baby, tek time, tek time. Oh, oh. A so unu go along. Dat same way we do di same thing too. Weh money deh? A dat mi a, mi nuh, no. Check mi, check mi, check mi. Check mi tomorrow. When mi fi check yuh? What time? Check. Anytime, yeah. When mi daughter deh pon di road. And mi don't get di money, yuh nah go like it. Just check mi. Memba seh mi tell yuh, yuh know. Check mi tomorrow, man. Toppish. Hey, don't talk. As a matter of fact, yuh money just raise. 50 grand, if yuh don't have it, yuh nah like it. Touch mi again. No. No, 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 no. A weh mi put miself inna now? Yuh better mi did mek mi pickney tan a mi yard. Yuh, all di body yuh deh over deh a gi mi, yuh know. Mek no form a sense to mi, yuh know, girl. Look here, mi just return dem. Oh, so yuh a follow yuh friend? Nobody nah follow mi friend. But good seh yuh friend thief mi money, yuh know. But mi nah seh nothing bout dat. Yuh see, yuh daddy a my target right now. So all yuh need fi do is stay out a my way, out a my reach. Nuh bother mek mi see yuh nowhere near fi mi and yuh father business. Unfortunately, dat will not happen, 'cause all it never inna yuh, yuh think yuh a bull buck and duppy conqueror. Mek mi tell yuh something, mi nuh fraid a yuh. Oh, really? Oh, really? No. A while ago mi charge him 50 grand. Mi nuh business wid dat. And listen, mi nuh really want dat. Yuh hear? Yuh think seh a dat mi want? I do not care. Yuh see di house? A gwine sell everything inna dat deh. All di hair pon yuh head, mi a go sell dat. Yuh hear? Mek mi tell yuh something. One way or di other, some way, somehow, bet mi haffi come fi out dis one. How much yuh waan bet mi? Yuh cyaan stop mi. Yuh know mi a who? Yuh know mi a who? I am a living problem as baby. I'm your worst nightmare. Oh, please. Come out of mi face. Please, girl. Delete yuh face. Gwaan bout yuh business. Delete yuh face. Gwaan bout yuh business. Yuh mother like yuh father nah feed yuh. Thank God yuh obese. Oh. Yuh bright. Weh? Out a dat. Bad to bad. Yuh soon have nowhere fi live. Watch. Hello. A road mi just a go, yuh know. Hello. Mi have something fi tell yuh bout yuh likkle muffadile, crocodile looking woman. Oh! A fi mi nuh no woman. Yuh see, I'm somewhere yuh can. No, wash it, go wash di plate. Oh, yuh think mi born yesterday? Who dat? Mek mi tell yuh something. Yuh see dat woman deh? She's not a good woman. I don't want her as my stepmother. Yuh know today she Mi? Fi do wid she? Yes! No, yuh mad. Yuh mad. Yuh mad. Let mi tell yuh something. Mi buck her up out a road today. Today before mi go over mi friend, mi buck her up out a road. Yuh know wah she tell mi seh? Oh, mi a go be yuh stepmother, and mi a go, mi just collect 50 grand from yuh father. Weh somebody can collect 50 grand fi wash plate? Oh, yuh think mi a idiot? And collect 50 grand. Shut yuh mouth, let mi finish, daddy. And when mi did deh, him a seh, him a seh, him a, don't yuh hear pon mi head, him go sell. And him seh him just want yuh house, and everything weh yuh have inna yuh house, him go sell. Inna mi own a yard. Inna yuh own a yard. Yuh a tell mi fi shut up mi mouth. Sorry, a cause yuh love interrupting. Listen mi now. By right, nobody can come yah come sell my house. Because yuh nuh have no will to it, or no paper see. Secondly, if dem waan sell yuh here, dem sell yuh here, because mi tell yuh seh do yuh head, yuh have head lego. Daddy, a yuh tell mi seh yuh a go gi mi money. Mi tell yuh seh mi a go baal it. Mi a go carry go barber, mek dem shine it. No. And put some white dot inna it, mek it look like di Chinese monk dem. It better look like monk. Fi yuh one. Why yuh cyaan do it fi yuh one? Yuh nuh have no manners. No. Yuh think mi a go spoil yuh? Yuh think mi woulda spoil yuh? A matter of fact, di plate dem never wash. Oh, mi nah wash it. Yuh see same woman weh yuh gi 50 grand, come mek she wash dem. No, dat yuh seh him come deh fah, so how dem nuh wash? Yuh seh, oh, she come fi wash plate, so how dem nuh wash? Yuh lucky, go fi her back, find her out there and carry come wash di plate. I am not washing it. Okay? Because she tek up di... Mi nuh business. Don't explain nothing to me. I am not washing it. She tek up di shampoo and a squeeze inna di washing. Seh him a wash di plate dem and mi tek it from him cause mi nuh want. I still swap. Yuh mention seh. Who does that? Yuh mention seh she wash di plate, so mi nah wash no plate. No, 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 wash it. Dat a fi her good luck. If not, mi nuh come back, yuh wash dem yourself. If dem nuh wash, one day mi go send yuh go a cops, yuh know. Yuh might soon 18. Mi nuh business. But cops will hold yuh fi few months. Okay then, dat have to do with mi. And if cops cyaan hold yuh, mek sure seh yuh have a cash stick weh yuh see. Cause mi a put yuh 6 foot 6. Yuh cyaan let yuh chat good. Gwaan weh yuh a go. Yuh know seh mi a go, man. I know mi nah run no road, yuh tell mi seh yuh a go. A who a feed yuh? No mi hand and mi mouth. Who provide di food in yah? Di people dem weh mek it, like di manufacturer. Who bring di food dem come yah? Yuh nuh know. Yuh nuh know. Touch nothing in deh. Touch di oats and di tin milk together. If mi touch it, touch. Yuh nah know because yuh don't deh here. Okay. Okay. Alright. Wait, put up yuh hand again. Alright. No, come put it up back now. Alright, so yuh want somebody box out yuh teeth and out yuh head. Yuh gwaan. Yuh gwaan. Yuh gwaan. Woi! Jesus Christ. Yuh nuh have no better job fi do? Nah. Dan siddung and watch people business. Nah. Gwaan now. Listen, yuh see, yuh see, when yuh see mi tek di right and mi tek di left. One talk a ting, mi bust Kayla fi bust up yuh face. What, man? Mi nuh fraid a Kayla. Alright. Anytime yuh and Kayla ready, unu come. Okay. Mi always ready. Okay. Mi ever ready. I hope yuh full a mouth when yuh see Kayla. Yuh favor duck. Yuh favor crab. A wah do yuh, yuh see seh she deh inna di house. Mi seh, mi fraid a dark after today. But she run wid mi. Yuh cyaan fraid a somebody deh. People like a dem deh nuh fraid a. Come here. Come here, come here. Yes. Stand up, stand up. Oh, listen. A so yuh hold it now? A some bwoy a hold yuh. Mi a go pon di road and come back. So some hold inna mi hand till mi come back? Yes. Right deh so, nuh move. Ah, yeah, mi nah move. Mi soon come. Yuh hear mi seh? Yeah, mi hear. And don't lef yuh yard. No, mi nah lef mi yard. And don't drink all when yuh get thirsty. Alright. Stand up deh so. No, mi fi walk go back and forth. So give mi yuh phone. Give mi yuh phone. Give mi yuh phone. Mi phone? Oh, see deh. Yeah. Give mi this. Yuh come now, come drink di woman water. So woman come piss inna mi face. Weh di cup? No want no cup. A true a yuh. Mek mi nuh duss her. Through a yuh, man, mek mi nuh kiss her. No, through mi, through I am pop. No, man, a true mi know seh yuh nah go back mi. 'Cause mi just grab her and just fist her, bare thump inna her face, mi don't Mi tell yuh seh we have a plan. Just settle down, we have a plan, man. We have a plan. Yuh see wah she mek mi do press up? I don't even know fi do press up. I juke mi juke pon di floor. A yuh idiot. Look pon di idiot. Look pon di likkle body weh yuh can fight. A yuh di idiot because look pon di likkle body weh yuh can fight fi defend yuh own daughter. Only good fi him father, yuh can beat him father. So Oh. So yuh can beat she, yuh can beat di father. No, yuh can beat di sister, his sister too. No. Mummy, yuh nuh have no pride. Yuh nuh have no dignity. Yuh nuh have nothing bout yuh. Mi a yuh one one daughter and yuh mek auntie come and bully mi. Auntie a gi mi cup fi water inna auntie. Remember seh yuh nuh have blood, yuh know. Mi a do push up and go. Mi a do push up. Eh? A yuh brother pickney. Mi nuh have nothing, yuh know. A yuh brother pickney. No, my brother pickney. A mi father. Yuh father pickney. Good, 'cause mi feel seh yuh lick yuh head last night. 'Cause last night yuh seh bout how daddy deh come today and now daddy can't come. Might as well a dead daddy dead and nuh know seh a dead him dead. Can be too. 'Cause mi need dat one fi lef di yard. Mi need she fi lef, 'cause she cut di bush fi lef. A mi a lef di yard, yuh know. Mi a lef di yard. Put her out already, so we reach back in. Yes, she gi mi push up fi do anything deh. But mi a lef di yard. Yuh tell her seh yuh afraid a him. Yuh afraid a him. So yuh can't. Everybody afraid a her, mi a lef di yard. Weh yuh a go? Mi go check one man. Oh, yuh a go check man? Yeah. Drop di door. Nuh lef di door open, nothing, yuh a go check man. No worry bout mi door. Don't worry bout mi door. Yuh lucky. Gwaan. Gwaan go look fi yuh pa down hospital. Look fi nobody. Mi go look a man yah now. Hey, girl. Weh mi money? Weh $2 weh? Mi nuh tek no $2 from yuh. Weh $2? Yuh see if yuh continue to deny, girl, and a seh don't thief mi money, a better mi buss yuh ass out yah today. Buss mi ass, 'cause mi nuh afraid a yuh. Lick her, nuh. Let me. Lick her. Out a bother. Let me, let me. Mi realize, yuh know, anytime yuh have somebody wid yuh, yuh a trend. Mi realize it. Bill nuh, 'cause mi nah lick out a yuh. Mi nah do nothing to yuh daughter. Mi just simply a talk to this thiefing pickney weh yuh have. Mi never thief nothing fi yuh yet. Exactly, mi nuh thief nothing fi yuh. Him thief mi $2 out a mi back pocket and mek mi go hungry deh. Lie. Wah mi a go do wid $2? And a one likkle man mi books out and get a likkle money and him tek it. Wah mi a go do wid $2? When a gi yuh $2, yuh look wid $2? What $2 can do? Stop inna eyes, mama, come mi want something, yuh know. A yuh deh wid mi best friend father. Yuh nuh know fi lef man alone. Everybody man yuh want. Leave di man alone, 'cause mi see him and mi want him. Lef him alone. Yeah, yeah. Lef him alone. A so yuh raise up him. Him have money. Him a junkie. Him have money. Lef him alone. Man. A kind a mama yuh be? Out a bother. Fi and yuh pickney a chat in front a yuh dem way deh. So wah wrong wid dat? A skettel yuh a grow. Who a grow skettel? Yuh see skettel mark inna yuh forehead? Skettel mark inna mi forehead? Skettel mark inna mi forehead? Right, a out a bother. And mi want di man. Glad, yuh know, girl. Glad fi wah? Yuh fi glad. Glad fi wah? Run weh. So yuh have yuh run weh. Big back man. Watch her. She don't even can run. Nobody run her down 'cause she can't run. Mommy, mi a go look fi mi friend so mi can see him father. And see if mi a go up di road, go see mi see one likkle man, 'cause him a tell mi come check him, yuh know. Oh. Yeah. Mi a seh every time mi a get him fi 2,000 too. Yeah, mi thief it fi true. Yeah, mi friend. Thief some more fi mi and yuh. Yeah, mi a go thief more if mi get no more. No, mi go a mi friend yard. Just mi father, see him father, no, father no, thief from mi friend, di same one yuh thief from. Oh, dat one deh. Yuh see him have no more money? Mi nuh know. If him have no money. Him just might tek a man, so him must have money. Yeah, yeah, but mommy, remember fi, if yuh see auntie, fi stall her. Eh? Fi stall. No, man, we have a plan fi she already. Alright, hold a phone, hold a phone, hold a phone. Oh, thanks. Yeah, 'cause mi should tek weh mine. Alright. Alright. Yeah. Okay. We go put on camera. Alright. Like. Yeah. Yeah, good, yuh. Man, yuh know wah deh happen to mi right now? By the way, how yuh nuh call mi? A dat mi just a go tell yuh. Just a go tell yuh mi problem. See, to mi house big. Nuh memba when mi put down di phone and mi nuh have nobody fi call mi, and it come like nobody nah call mi fi mi find di phone inna di house. Big problem. Your house big, so one big upstairs and downstairs house yuh live inna? One downstairs, but it just big. And downstairs it just big. Yeah, man, yeah, whole heap a room. Whole heap a room and hall, one big hall and stuff. And whole heap a furniture, and mi a seh, So yuh haffi go buy one new brand phone then. Dat mi a plan fi do, yuh know. Oh, okay. So weh yuh a head off to now? Well, so mi just a walk, try fi get fi know di place and so. Yeah, yuh coulda ask mi fi it. Oi! Mi glad mi buck up pon yuh. Hold this. Hold this. Yuh find mi phone? Find this phone. Memba seh a tek mi tek dat from yuh. Mi try fi sell it, but it nah sell 'cause di whole iPhone screen crack up and nobody nuh want dat fi buy. So mi need my money fi mi golden old pension. So whether yuh like yes or no, mi need mi money. Listen to mi. Miss, memba seh mi nuh know yuh from Adams, yuh know. Who yuh nuh know from Adams? Mi nuh know yuh from Adams. No, mi a carry over yuh yard other day. Eh? Mi? And mi come back, come when mi come out back, we mek we plans. Mi nuh know her from nowhere. You hear? Mi nuh know her from. Good evening, miss. 'Cause mi nuh have nothing. She nuh waan know yuh. Listen. Mi nuh know her from Adams. Put yuh out order. Mi a talk to yuh, yuh come and go and turn yuh back to mi. But mi nuh know yuh. Let mi tell yuh what happen, yuh hear? Yuh sell front, a dat a truth, dat dat happen. So yuh nuh give him money, so yuh tek him phone. Yes. Mi understand. At least yuh understand. A don't dat happen. Who? Yuh see mi? Yuh have money pon yuh now? She try fi hold mi down. Yuh have money pon yuh now? Eh? Yuh have money pon yuh now? Mi nuh have money pon mi. Pay mi so mi can leave yuh alone, sir. Pay mi, pay mi 'cause dat can't sell. Pay yuh fi what? What mi do? Yuh tek mi golden old and still turn round don't waan pay mi mi money. Mi? But yuh serious? Mi and yuh lie down. Yuh serious? Over yuh yard. That feel like, where mi live? Mi don't even know which one a unu fi believe. Where mi live? So, mi da just come and mek up story, so how much she a try mash up? Mi believe yuh 'cause yuh have him phone. Right, mi try fi go sell it. I find she go find mi phone. So, alright, yuh don't know a lady. Yuh seh yuh left yuh phone a yuh yard. So how she find yuh phone? Nuff people know mi inna di lane. So she come over yuh yard come look fi yuh phone. Oh, so mi come over yuh yard, step inna yuh house, tek out yuh phone and just gone wid it. Yuh don't know mi from Adam. How yuh get mi phone? Mi nuh business bout dat. Mi know seh a probably a woman and yuh a try fi cover it up. Mi nah cover up nothing until mi get mi money. Give mi mi money. What? Girl, a him alone yuh see. Look, listen. No, yuh see when it come on to my man, mi nuh see nobody else but mi man. Weh yuh a do out yah? Yakwa. Yuh a do out yah? Up yuh yard, weh yuh come, weh yuh a do out yah? My yard. How mi money go? Give mi mi money so mi can get fi leave this situation. A what kind of man yuh be? How mi money go? Yuh nuh pardon nobody. Mi a good man. Don't listen. Mi nuh know him. She borrow money from mi whole heap. She have money fi mi. It come like seh yuh Oh, so yuh have money fi she borrow, but yuh nuh have money fi pay fi mi. Mi want mi money fi mi seh, mi Mind how yuh come up inna mi man face. I don't want you to sick him. Right. Back off. Back off a mi man. But a nuh mi woman. Mi seh mi nuh, mi fraid a mi auntie, but mi nuh fraid a yuh. A yuh auntie this yah? Yeah, mi auntie. It look like seh yuh and yuh auntie a tek yuh fi a man. A dat deh mi a try tell yuh. It come like yuh waan rub it off. No. My auntie have ambition. Yuh must have ambition. A yuh nieces? Yeah, nah deh. But don't worry bout mi lef out yah. Mi know seh mi lef out a di yard. Dat likkle gyal a thief, yuh know. Yeah, nah deh. Who deh? She. Your auntie? Yeah. Unu deh? Good. Oh, hey! Hey! Yeah. Oi! Yuh think it done yet? Wait, a mad fuck up boy. Help mi mix up dem and mi get caught in between. Oh, God. No, sir, no, mi cyaan be seh mommy nuh come back. Mommy haffi come back before auntie come back, yuh know, Lord Jesus. Oi! Oi, yuh. I cyaan believe seh yuh have man. Yuh how much? Mi a 17, mi graduate. Not because I graduate, dat nuh mean seh yuh fi have man yet. Yuh go college? Come yah so to mi. Woi, woi. Turn up yah so. Tek time wid mi. Tek time wid mi. Tek time wid mi. Yuh go college? No, mi nuh go college. Mi nuh go college. Yuh, mi tell yuh something. Yuh nah come put no disgrace pon mi bredda, yuh know, not because him deh hospital. A matter of fact, we don't have. Woo! Jesus. Yo. Why? Mi want mi mother! Why? Mi want mi mother! Mi want mi mother! Come go inna house. Di door lock, mi can't wid di key. Get up, get up. Come off a ground. Siddung yah so. Siddung deh so. Yuh haffi come out inna so, yuh haffi come out inna life good, yuh hear mi seh? But yuh have man. And nuh come talk to mi in yuh informant. Yeah. All the excitement a gwaan inna mi yard. Yeah, next one. Where yuh a come from? Mi a big woman. Matter of fact, mi nuh business wid yuh. A mi niece mi come down yah fi dis. Mi nuh want yuh business wid yuh, mi daughter, business wid yuh bredda. Open di door. Open what? Open what? She beat mi. A yuh siddung and tek it? Memba seh she badda dan mi. Yuh defend it. Who yuh chat to? A mi a want fi beat up to. Gwaan yuh ways, yeah. Mi cyaan bother. Oh. Yuh know, yuh know, yuh know. Yuh didn't know seh dat have man? Yes. She be stay fi her tek mi man, di money man. Weh yuh give mi. Man fa? How kind of mama yuh be? She tek di man. She tek di man. She a 17 now. Let mi tell yuh something. Mi nah tek nobody man. She nuh deh pon di road wid mi man. Yuh see mi did deh turn up, right? Yuh see yuh next woman though, and yuh see di man. Dat mean seh mi a di man deh? Yeah. Wi can deh talk dat. No, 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 mi nuh waan talk to mi man. Yuh nuh waan stop. Ay, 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 don't. Yuh go over deh. Hey, don't lick mi. Lick him. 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 Lick him back. My next one too. I must hold yuh gyal. Sir. Huh? Evening. Yeah, mi a beg yuh money fi buy something fi eat. At least yuh seh evening. But, yuh know mi? No. First mi a see yuh. So yuh know if mi have money? No, mi just a ask. Why? Yuh work? No. Yuh see mi a likkle pickney. Mama, nuh tell nobody dat. Yuh nuh tell nobody dat. Yuh nuh know likkle pickney. Yuh nuh know likkle pickney, likkle pickney nuh turn up yah so. A big people turn up yah so, a front cell yah so. Dis a back road. Yuh nuh tell mi nothing bout no likkle pickney. Weh yuh know bout likkle pickney? Mi a likkle pickney. Weh yuh call likkle pickney? Yuh how much? 16. Jesus Christ. Mi daughter soon 18 and him look young. And yuh seh yuh a 16. Yuh sure seh yuh a 16? Yes. Yuh sure seh nuh one man yuh a lay wait fi rob? No. Yuh a beg mi money, a so nuh turn, nuh talk fi. How about mi so? Him a look food fi eat. Palm mi black. Ah, yuh seh yuh base. No, nuh worry bout dat. Oh, weh yuh a do yah so? So wah wrong wid yah so? Weh yuh a do yah? Why reason? No, hold on, mi adjust her first. Alright, yuh hear mi a seh, young miss, yuh seh yuh a 16, right? Mm-hmm. But mi gi yuh a good advice. Instead a turn up yah so and wait pon a man fi pass and look money fi buy food, it better yuh go pick some ackee off a some random tree and some breadfruit and banana and carry go down di road and sell it. Dis a thief yah. Him thief? Who thief like a him? Him thief fi true? Why, yuh fi check yuhself if yuh lose nothing whatsoever. Him and him friend a walk thief dem. Dem walk bout and thief. My, so yuh can't chat so. A mi a chat to yuh. Memba seh mi buss yuh ass already, yuh gyal. Nuh mek mi put, nuh push mi deh, yuh know. A just yuh ugliness mek mi run. Don't push mi deh. As a matter of fact, lift up from yah so, 'cause yuh too much. Anyway, which way yuh a go? Anyway, gwaan. A yah so unu see mi. Lift up, girl. How yuh lift up mi black a do? Memba seh mi can beat yuh. And yuh underage, so mi can beat yuh. Weh yuh a seh now? Yeah, weh yuh want, boy? Weh yuh want? Yo, a phone mi waan fi buy right now. Mi waan gi mi daughter. Mi a want, somebody waan see right yah now, seh him a buy fi mi daughter. So a yuh mi a come link. Di somebody, mi tell di somebody, yuh seh yuh did want 25 fi it. Mi tell di somebody seh a 40 grand fi it. So dem a go gi mi di money fi buy fi mi daughter. Yeah? Mm-hmm. Mi have di phone same way, man. Mi have it. Mi have it. Weh it deh? It down a mi house. Down a yuh house? Yes. Just gi mi di money. Yuh always have di phone inna yuh hand. So how comes now it down a yuh house? A nuh sell yuh a sell it den, man. Mi a sell di phone, but seh 'cause every time mi deh ask buyers and dem sitten deh, dem a tell mi seh dem nuh want dem type, dem nuh want a phone right now and dis, dat, right. Mi have it same way, man. Nuh worry bout dat. I'm gonna tell yuh one thing. And weh 50 grand weh yuh have fi mi? Stop provoke mi daughter when yuh see her. Mi daughter seh di sight a yuh nuh mek him waan eat him dinner. Every time mi cook, di dinner lef deh. Stop see her and provoke her, mi waan she fi eat. Mi a trouble yuh daughter? Him seh yes, yuh a trouble. Him seh yuh a plan fi sell mi house. Yuh a plan fi sell him hair off a him head, which mi nuh mind di ball. And let mi tell yuh something. Yuh see if a my likkle fowl coop down deh, 'cause a fowl coop mi call it, yuh know. But mi nah in Hey, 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 hey. Mi tell yuh from day one. When yuh a talk to mi, don't touch mi. Don't touch mi. That is harassment. Mi nah plan fi seh nothing. A di day mi see yuh daughter when mi just lef it. Sorry. Sorry, mi keep mi hand to miself. When mi just lef yuh yard and mi see yuh daughter pon di road, mi turn to her and mi seh, "Young girl, yuh nuh suppose to deh pon di road dem. Time a day yuh suppose to deh weh yuh father deh, dinner fi cook and yuh fi deh eat yuh dinner and dem something." Mi never look pon dat likkle girl and talk bad bout her. Mek mi teach yuh something. Yuh see my daughter? Yeah. I don't play with my daughter, yuh know. Right, mi know dat. And I don't want nobody come tell my daughter wah fi do from wah nuh fi do. And mi a him father and mother inna one. And mi suppose to look pon my child and tell him wah fi do. Yuh don't program my pickney, 'cause next thing yuh go program him and send him over a bridge. Yuh don't program my daughter. Mi nah program her, mi just a talk to her and tell her seh she nuh suppose to do certain type a things. Yuh understand? It nuh good, it nuh good whatsoever. Oh, oh, oh. Tap which, mi nah tap none a mi a chat. A yuh woman? Who? A yuh woman? No, buy mi buy. But yuh buy? Yeah. Yuh sell. A sell it, yuh sell. Di whole time yuh sell. Memba good, yuh know. Memba good. So yeah, memba good. Memba good. If a yuh man this, him can't give yuh money. Memba good. Papi. Not my woman. No, no, no. Who yuh ask phone? Which phone? Weh yuh want my phone for? Okay, I never see some more. Mi glad mi see. A him owe mi money, a him thief something out a mi house, and mi did a tell yuh seh tek weh. A lie. A him. Oi, go. Yuh know, mi tell yuh. Mi seh one day mi a lef out a mi yard good. No, mi nuh. Lef out a mi yard good, good. Go fishing, yuh know, mi father. Fishing mi a do, yuh know. Now listen to me, lies, lies, just lies. This girl see mi, come up on mi and rub down mi chest and something, yuh know. A so yuh tan fi true. A lie. If yuh seh mi know her. A so yuh tan fi true. A lie, bwoy come inna mi house, through mi back room and thief out mi something. If mi and him can't do something, right a mi gate front. Mek mi haffi come back up. Right a yuh gate front yuh do it. Right a mi gate front. Hey, yuh see like how yuh a put mi pon blast, yuh owe mi mi money and mi want mi money. Mi nuh inna no form a talking with yuh. It's either give mi back di phone right now, 'cause mi a get sale for it. So hold on, mek mi ask yuh a question now. Yuh never lost? Eh? Yuh never lost? Brother, no, a goodness mi hold on pon mi what not. Fi nuh go down. Oh! Yeah. 'Cause mi know yuh a drown. So mi a tell yuh mi hold on, mi tell mi tie one rope round mi, plus mi hold on pon mi what not. It better nuh seh nuh fall short. Don't come bright with mi. Mi a, hey. 'Cause mi know mi have di glimity, di glamity, and di glue. Di likkle time mi go so, so mi did a go and mi a hold on. Memba mi tell yuh, yuh know what yuh know. So yuh woman? No, a Santa Claus gift bag. A mi man, yes. A mi man. Listen mi. Yeah, a mi man. So yuh a gwaan like a woman and yuh nuh know him. A mi man. So unu, mi and him live together. Live where? So yuh waan mash up my life? Live where? Yuh fish though, yuh wicked, yuh know. Give mi di phone, and dat yuh fi do. And come mash up my life. Mi and yuh live together. Problem. We deh. We deh. 'Cause yuh have 50,000 fi mi, and if yuh don't pay mi, yuh nah like it. I waan gi man things, things. Him seh a gold, but a nuh gold dat, father. Hey, don't touch mi. Mi nuh like it. Don't do it. Mi ain't no deh. Mi seh all di time, but mi like it, 'cause if a man don't beat yuh, him don't love yuh. If yuh mention di word out of yuh mouth, if a so him man, mi a nuh him man. Weh yuh go do, fight mi? Right, ask him. Why yuh waan war mi, brother? Yuh nuh know mi from Adamson. No, why? Yuh know mi from Adamson. Come from back and mi nuh yuh woman. Come from back and come. Mi a war yuh. Yeah, idiot man yuh have to, yuh know. Control yuh man now. A yuh a mi man. Who? Man, mi a nuh man. Mi know her from Adamson. A yuh a man. Who? Give mi di phone and dat a fi do. Yeah, she ask it, man. Give mi some chat. All right, don't, no, yuh nuh mean nothing when yuh nuh mean nothing. No, yuh nuh mean it. Yuh nuh mean it. Apologize now. What? Hold him, mek mi go. Go and get a rug. Mi seh mi can't bother wid yuh, no. Too poppy sugar. Mommy! Oi! Come here. Mi can't frighten mi so. Weh auntie deh? She gone pon di road. Yuh see mi haffi do? What? Look pon mi. Big idiot. I don't know why mi having earbuds inna mi ears, but I don't know why. But I'm an idiot. Weh she deh now? She gone pon di road. Yuh know seh yuh need fi tek her out a di house. Soon, soon. So weh yuh wait pon? Yuh nuh see seh she beat mi up and run gone bout him business? No, no, no. She beat up yuh. Him beat yuh up too. Weh? 'Cause him gi yuh push up a di air. So? So what about dat for? Mi feel seh yuh father seh to yuh. Daddy can't stand under the hospital, let dem pop. No, but mi feel. Daddy nuh have that knowledge deh. Daddy is an idiot. Daddy nuh have that knowledge deh. Talk about it too. Daddy set yuh. No, Daddy nuh have the knowledge deh. Daddy nuh have such sense. Alright. Daddy inna hospital. Remember seh go visit him. Oh, you. And mi put him inna hospital. A who put him in deh? Remember seh yuh run and drop. Oh, mi just remember seh mi put him in deh. No, mi put him in deh. Mi run, so mi run and two a wi drop, right? When two a wi drop, mi get up and mi see him get up. No, wi nah seh, look, yuh know, a two a wi put him in deh, 'cause him box mi give him, him draw corner. No. Him box, him a box, a box out him sense. Him box him sense, and him come to mi. Him bone broke. Damn poppy shoe. Him bone broke. No bone nuh broke. Yes. If the bone did broke, yuh nuh have time fi yuh come out. Hey! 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 So, a be a that, so how yuh know that? Yuh go look fi him? No. When mi out the road, the time mi lift up, I seh, come out, this a the man weh yuh mother give, this a the rich man, and one a mi son. Daddy just look a bit enough. Yuh tell yuh come look fi him, mi tell yuh if yuh can go weh yuh a go. Yes. Him look a bit enough that with him, him just nuff. I don't know why enough, but him nuff. Him box it down a ground. Tell yuh, yeah, tell yuh. Him nuh so brave. Him did come out deh. A joke yuh a mek. So mi a tell yuh, yuh know, and that's why mi lift him up, 'cause him waan come trouble mi, 'cause mi seh, him come out deh, yuh know, and him see Trey, dem fight mi. Before him fight Trey as a big father, as a big man. Yuh got to get food in here. Oh. You. With what? Can yuh mek likkle, likkle Trey fight yuh? Likkle, and likkle yuh fi talk mi, I mean, yeah, 'cause yuh mek likkle, likkle, likkle auntie beat yuh. Yuh worthless like a No, yuh know, so she bother that. Remember seh a town yuh coming from, yuh know. Mi nuh business right now, mi come go a shop, 'cause mi nah mek seh 'cause yuh she come back inna yah, mi nuh get fi go pon the road, 'cause mi nah get no more bush up, and mi nah tek no more lick. Yuh a worthless mama. Anyway, go on, yuh go ahead. Yuh just worthless to nothing. Remember, who worthless? A yuh worthless, 'cause yuh mek yuh woman beat mi up. Nobody can come inna my yard come beat mi. Sha my Remember seh mi nuh plan fi put yuh out, so go on. Move, man. If she come back, mi nuh deh yah. If she come back, mi inna the bathroom. All right. Oi, oi, oi. What happen? Yuh deh oi, oi mi. Come, girl, 'cause mi haffi go pon a mission. Nah idea, yeah. Mi nah go nowhere. Why? Must seh yuh a mi friend now, yuh know. Anyway, oh, yuh remember a girl name? Talk back and abuse mi, father beat mi. Your best friend. She a friend. Pichieri? Mm-hmm. The girl. What she name again? Mi think Amanda she name. Something like that she name. Shut up now. Mm-hmm. The girl seh yuh a whore. Who? The girl seh yuh a slut. A lie yuh a tell. A lie yuh a tell. Look like mi a laugh. Yuh sure? Yes. 'Cause a plan mi plan fi lick inna face, 'cause nobody nah come chat dem a sitting about mi. A lie yuh a tell. Yuh a tek people dem man inna neighborhood. Who fi man mi a tek? Must seh yuh a tek fi him, yuh know. She nuh have no man in here. She nuh have no man in here fi nobody tek. When she tell yuh that? Same day girl a walk past us and deh look pon mi wid him body eye. So why when she tell yuh the day couldn't come tell mi, a fi wait till now fi come tell mi? Mi never see yuh. Yuh don't know which part mi live. Mi and mi want yuh father run. Yuh know seh mi father inna hospital, let him poppy show. Mi lift him up and drop him, mek him deh inna hospital. How fi know seh inna hospital? Shut up fi mi, man. Fi yuh coulda box the girl inna him face when him seh that. Remember, mi can't fight. Oh, mi mama seh, I'm fatty beat yuh up. But nuh worry yuhself. Mi a go look fi her, mi a go bust up her face. Mi a go bust up her face. Mi a go bust up her dirty face. Mek it a true, yuh know, 'cause mi a go fight the girl. Mi a go fight the girl. Oh. Oops. Bwoy. Can't believe mi. Mi a forget the girl number. Mi get back the phone late, yuh know. Hold on. I can't happy fi see mi. Mm-mm. 'Cause mi call yuh, yuh never sound happy when mi call yuh. Mm-mm, mi nuh happy. A mi mother phone mi did use and call yuh. What? Mi tell yuh the truth, Kayla, mi nuh know seh yuh auntie, yuh know. Mi never know seh yuh auntie. Yuh never know seh mi auntie? Mi never know. She never tell mi. Out here pon the road a gi mi bun. Mi nuh, yuh go look man weh have other money, memba? Mi never look nobody, mi just a seh that mi nuh look nobody. A yuh alone. Yuh just a seh, yuh know how mi stay, yuh know. Yes, so I don't look nobody at all. Oh. No, so, yuh can gi mi a money before mi gi yuh peace. Yeah, mi need money, money, money. Money is life. Gi mi a money. Mi nuh no money pon mi, mi only have mi card now. Gi mi the card. No! Yuh mad? I'm fi gi yuh mi card. Yuh can't do that to mi, yuh talk, yuh must gi mi the card. Gi mi the card. No, but no rub mi down. When yuh rub mi down, mi get weak, yuh know. Gi mi card, gi mi. Yeah, mi can't gi yuh mi card. If mi gi yuh mi card, mi nah save back. How mi a go save back? Mi nah hide from yuh, mi must come back and mi gi yuh back card. Okay. So yuh think mi did a sleep? Eh? No. Mi did a sleep. Mi nuh see yuh mother from day, so mi nuh know weh him deh. Oh. Yuh think mi a idiot? Eh? Yuh feel seh a sleep? Mi nuh slick. Weh yuh mean by slick? Slick Turn inna business dat morning. Turn inna business. Yeah, yeah, inna business. Come on. Stand up, person. Hey! Choose right now. Mi or mi niece? Oh, seh two a unu deh. Gwaan home. Who yuh choose? Gwaan home. Gwaan home. Listen to yuh auntie, go home. Yuh nuh hear? Oh. Go a yard. Nah go a yard. Alright. Weh yuh want? Is dat yuh? Is dat yuh? Yeah, next time, no, listen, take mi number. I shall buck unu. Yeah, but yuh just rough so. Eh, rough so. Oh, mi rough so? Yuh rough bad. Yuh a worthless man. And mi just deh ask her fi yuh number. 'Cause mi a seh mi nuh memba it. Yuh niece weh yuh deh wid fi my number. Mi nuh deh wid yuh niece. Yuh think mi a idiot? Yuh just beg mi money more while. Seh him mother nuh have nuff money, so mi haffi help him out. So mi niece a beg yuh? Mm-hmm. But mi nuh beg him nothing. Mi nuh beg him nothing. Yuh nuh beg him nothing? Mi fi believe dat? A real something mi a tell yuh. Yuh just so give one young girl money and yuh nuh ask her fi. Not even a likkle piece. No, a help, mi love help people. Yuh love help people? So mi nuh tell yuh seh mi a big worker. Mi tell yuh something. A gonna lick out every, alright, give mi phone. Wow. A seh rough going a dead. Dat a nuh yuh business. It's when yuh catch deh so, wi journey did deh so, but wi nah journey deh so right now. But yuh number nuff though. Call yuh. So can mi run from di woman, mi all spread out. Mi haffi get rid a her. Mi fi get rid a her. Hello. No, miss, come here. Mi and yuh a nuh friend, yuh know. Yuh a my best friend kind a friend. Mi and yuh nuh friend or nothing, right? So why yuh stop mi? Because mi hear seh yuh deh pon di road a call mi whore, slut, and bout mi have one bag and bout mi a sell mi body. Mi? No, a mi. 'Cause mi cyaan spread news bout mi own self. Eh? A mi yuh a talk to? A yuh mi a talk to. Listen, mi nuh haffi go behind yuh back fi call yuh dem name. Mi woulda call yuh di name dem up front. My friend Barbara nah tell no lie. Who is Barbara? Di bleach out hair one weh come see mi and mi friend turn up di day wi meet yuh. Oh, so why yuh come fi address mi bout dat? Yuh not even ask if a so it go. No, mi believe seh a so it go. Mi believe seh a so it really go. A so it really go. Don't chuck mi. Don't chuck mi! Mi nah tek yuh chuck. So why yuh come inna di middle? Stop now. Mi cyaan pick no side right now because di two a unu a mi G's. So mek mi ask unu dis now. Wah mek unu a fight? From mi a walk come deh so, mi see unu, but mi decide seh mi nah step no faster. She seh, oh, mi a slut and mi a whore. She seh she hear seh mi call her slut and whore. She tell Barbara dat. And Barbara come tell mi. And she nuh come ask mi. She a seh mi seh it and a come chuck mi. So mi chuck her back. Look here, hearsay cyaan go, wait, wait, who seh so? Hearsay cyaan carry go court. Oh, sorry. And yuh nuh know if it true. 'Cause yuh know seh Barbara nah tell no lie. Yuh know seh Barbara big and lie. From yuh see dem green pon him head, yuh nuh see it. Don't worry yuhself. When mi see Barbara, when mi see Barbara, mi know if a lie. See how yuh deh pick side? Nobody nah pick no side. Mi have two side right here. When yuh see mi a walk again, don't stop mi. Unu stop, yuh know. I beg yuh do. Alright, look. Walk and watch yuh head back, and mi see a knock yuh out flat a ground. Mi always ready. Shut up. Go on so. Mi a go confront this Barbara girl. Sometimes yuh do some things irrelevant. Mi a go confront dat Barbara girl fi yuh and things. So yuh know seh mi still got yuh back. Continue yuh ways. Mi and yuh too. Yuh? Mi have up yuh. Mi have up yuh. What, no termite? Who yuh call termite? Bullbuck. And double conqueror. Shut up, conqueror. Chop. Oh my God. Mi and who a unu? Mommy, mi need fi talk to yuh. Mi need fi talk to yuh. Mi need fi talk to yuh. Yuh really need fi get rid a dat woman. A yuh again? Dat woman tek him man. Sit down, chat. So yuh really mek woman go and tek yuh man? Auntie do it. Mi up deh now, mi and she a talk nicely and softly, right? Woman come and tell Che seh Che must choose. If Che want mi or she, guess who Che choose? She! But memba seh people man, yuh know, memba seh yuh first tek it. No, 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 I never know people man. Che a did my man. Mi just, no, Che never my man. Mi just a pimp Che fi get di money. 'Cause mi seh, Che nah come after mi, yuh know. Mi a exclusive. And I can pronounce the word good. But yeah. So mi cyaan mek no waste bwoy come lump pon mi and get my something. And Che a waste bwoy, mi never want Che. But mi nah mek dat bother mi, yuh know. Waste bwoy, can have him money. Him nuh have no money. And dat's why yuh auntie tek him from No, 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 him nuh have no money. Him likkle money weh him have, him likkle 300,000 weh mi tek weh from him. And dat a nuh money, dat a jump change, cause now him broke, cause him a sing and want back him money. And dat's why him beat mi up, cause him want back di money. Mi nuh business weh yuh want seh. Mi nuh even business. Mek auntie gwaan, cause a what left auntie get. What left? I nuh want dat dirty bwoy deh. So yuh know seh a what left and him never Cause a my what left. Mi dry him up on yuh. So? So yuh know seh a what left? Yuh see, sometimes, bitch, as a mother, yuh nuh come like seh yuh nuh want deh pon mi side. Can't mek auntie come in and come batter abuse mi. Weh she deh? She nuh come back yet? No. Just pass mi left her pon di road. Mi nah look at you. Yeah, man, mi left him and Che up deh chat. And him man go and seh him want lick mi. But fi good inna yard. Yuh nuh see none a sense. Over yuh want a man. So yuh want mi fi do? Go fight fi yuh man? Yeah. If mi go fight, mi a tell di man lef himself. So mek up yuh mind. Yuh mad? Yuh mad? Yuh psycho? Mm-hmm. Fufa man. Fi yuh man. Could never my man yuh deh try tek. So yuh come complain to mi. Seh yuh auntie beat yuh up and tek weh yuh man. Mi nuh seh she beat mi, mi seh she bad mi up and tek mi man. So him never buss yuh ass. When she come down here? Yeah. No, mi a go inna di bed and sleep. Oh. But she right. Yuh see yuh now, as a mother, yuh see first time she come in here and a two time she box mi, nuh do nothing bout it, yuh know. Yuh see first time she did box mi, she a box her back and put her out a door wid her bag. But no. So yuh didn't go fi bag inna house, so yuh mek yuh, and yuh carry him. And what mi go fi bag? What mi get? Push up and lick inna mi head. Yuh nuh get nothing yet. Right. Mi a go pon di road. Weh yuh a go? Nuh question mi. When yuh a go look fi yuh man, then mi a question yuh. No worry yuhself, I go and chat to yuh man yuh a go look for. So di man mi a go look for. Move, man, and go about yuh business as a Mi a look if mi see Popeye and come. Who? Popeye. So yuh come out for? Hmm? Which Popeye? Yuh know Popeye live down deh so. A my man dat too. Mi a look it. Yuh lef dat alone and move and go find somebody else. Oi, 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 oi. What? Draw yuh brakes. A di man deh mi a tell yuh seh a mi friend man and him have money. Him a junkie. Yuh sister father? Mm-mm. A mi friend. So who sure seh a nuh yuh father? Father God, it better be seh a nuh mi pa, mi want him man, time man a money. A yuh daddy? Move, man. Gyal, nuh cover up yuh face. Wait, mek mi put it down. Come here. Yuh see? Mek mi tell yuh something. Oh, yuh want mi? Hey! Mi come out already fi beat yuh, yuh know, but mi go back down. And mi buck yuh now. Beat yuh fi what? Mm-hmm. Hey, yuh know, hey, mi mad, yuh know. Yuh know which friend yuh did a ramp wid, girl? Mi seh, siddung yah so. Fi what? No, siddung now. Fi what? A so mi a show yuh. Siddung now. No, nigga. Yeah. Mi did tell yuh. Yuh see, anyway yuh ramp wid my friend again, weh mi unalive yuh, yuh hear? Yuh know mi a who? Get up and go weh yuh a go. Yuh go shake yuh. Seh yuh want. Run now, run. Right. Popeye! Popeye! A who dat? Popeye! Morning, sir. A yuh? Wah yuh do a mi yard? Yuh daughter beat mi up up di road and threaten mi seh she a go unalive mi. My daughter a go unalive yuh? No, my daughter. Yuh have all right fi seh yuh daughter, 'cause as mi tell yuh before, yuh Yuh need fi control yuh likkle girl. Yuh see dat likkle girl deh? Yuh sure seh a my daughter come to yuh? No, my daughter. 'Cause mi look like mi have one pickney. A who fi yuh daughter? If a never fi yuh daughter, mi woulda come a yuh yard. By the way, how yuh know weh mi live? No worry bout dat. How yuh know weh mi live? Mi ask direction. Mek sure yuh right, yuh know. Mek sure yuh right. Look pon mi skin. Mi nuh see nothing wrong wid yuh. No, nothing nuh wrong wid mi. Yuh better try have money fi pay. Listen mi. Yuh see, fi insurance money yuh a look, mi nuh have none. Mi nuh have no insurance. A dat wi do nuh, people. Wi nuh come a people yard, tell lie pon dem pickney because Yuh nuh give yuh daughter wrong. I give her wrongs. I give her wrong. Teacher give her wrongs. Doctor give her wrongs. I give her wrongs. So what yuh a try tell mi seh now? Mi nuh do yuh daughter nothing, sir. And she see mi and she beat mi up and threaten mi seh she a go unalive mi when she see mi again. Alright. A nuh my daughter dat. My daughter grow, brought up well. My daughter, di only thing she do, a wi lef go a people yard, but nuh fight. But anyway, mi nah seh yuh wrong. Mi nah go tek dat from yuh when she come in here fi her side a di story. Yuh understand? It's all good, man. It's all good. It's all good. Father, look how mi talk to her before she lef yah. And a legally fighting, nuh lef go fight people pickney. Alright. Wait till she come back in and mi see now what I do. 'Cause mi nah move. Mi nah move. Early yah so yuh seh dem a sleep? Oh God. Weh yuh come from? Down di road. Down, yuh sure seh a down di road yuh come from? Positive. Mi ask yuh a question. Where, mi beat her up. Yuh do? Mi beat him up. So yuh nuh wait till mi talk. Mi know seh a it yuh a go ask mi. 'Cause him run, and when him run off, him be like, "Oh, mi a go run and go tell yuh father." So mi assume seh she come up here to yuh. So a fight yuh really out a road, a fight over man? A man yuh really a fight over out a road? Look here, right here. Mi nuh did deh so. Mek mi tell yuh something. Nuh joke mi inna mi eye dem. Mi want dem fi seh. Mek mi tell yuh something. Mi nuh inna fight her over no man. Mi nuh have dem strength deh. First and foremost. Secondly, she come up. Dat a wah yuh seh. Dat a wah yuh seh. Mi never did a fight nobody over no man. Mi nuh have dem strength deh. A 'cause him go trouble Kayla and tell lie pon Kayla. That's why mi beat her. No! She come over here and seh yuh a fight her over her six man dem. Why yuh a really go Look here. Mi not even all a fight fi six plus one mek seven over Korea, much less fi go fight wid she. Look here. What people dem weh she talk to, dem face can't nuh mek it, dem ugly and broke. Alright, hear what mi a seh now. Look here. Mi nuh inna fight nobody over no man. Nuh mek him come here come tell yuh soon 18, right? No. Mi can't wait pon yuh fi reach 18. So hear what mi a go do. Mi see di Prime Minister a send soldier and police go a Haiti. Mi a go mek a spot fi yuh so yuh can go pon da plane deh. No, a yuh fi gwaan. Yuh want it more than mi. Trust mi. Yuh want mi pack yuh bag too? Yuh have one camping bag in deh. Mi can pack it fi yuh. Mark mi words. Yuh see punishment weh yuh get one a dem day, nah go pretty. Yuh continue gwaan so. A matter of fact, gwaan in. Gwaan in. And a gwaan see, yuh wait till a see Kayla. A gwaan go to him and tell him seh fi leave out a yuh company. A gwaan tell him seh leave out. Look here. Dat nah go happen. Right, first, what mi want see. Everyone, who mi a talk to? Yuh fi go tell yuh friend lie pon mi. No, what? Yuh fi go walk round di neighborhood and tell yuh friend lie pon mi. Seh mi a... So weh yuh look for? A yuh mi a talk to, yuh want duppy deh side a yuh? So, yuh have di audacity fi agree to it, yuh know. A dat yuh seh. A dat mi seh. Let mi go. A dat mi seh. Let mi go. Let mi go. Let go mi clothes. Let go mi clothes. One just come up here so come fight mi. Oh. And yuh come again? Yeah, because mi come fi put yuh inna yuh place. Yuh see when yuh see mi, yuh stay far from here. 'Cause mi nuh inna di bagga bagga. Let mi go. Let mi go. Yuh nah let go, mi nah let go either. But da girl a serious. Weh yuh a look for? Mi find something deh. Look at mi clothes. Dat side weh fi stay. Listen. Let mi go. Let mi go. Watch ya. Mi maybe can't fight di next one, but mi more than surely can beat yuh. Oh, yuh can't beat mi. Let go mi clothes. Let go mi clothes. Let go mi clothes. Let go mi clothes. For? Yuh come fi war mi and then a tell mi fi let go yuh clothes. Dat mek sense? Let go mi clothes. Why? Yuh waan war? Wah yuh a back fah? Mi a back. Gwaan deh. Yuh see next time yuh nuh mek no sense. Gwaan deh. Yuh stay far from. Let go mi clothes. Nonsense. Bye. Weh yuh a look fah? Mi a look fi auntie. Cha, think a somebody good yuh a look fah. A somebody good dat, yuh buss up mi face. A nuh nobody good. But listen to mi now. Mi nah mek she stop mi from go weh mi waan go, 'cause she come up like seh she waan run things. But things nuh run mi, a mi run things. Yuh understand? Yuh run things. A mi run things. And yuh run yuh so hot. Shopping eyes, and dat done now. Mi and my plan, mi plan fi she. Oh. But mi waan come go fi road. Feel like mi waan tek a walk. A down di road mi a go, mi soon come this side. Mi a go down di road go do. Mi tell yuh seh mi a go down di road, yuh a question mi. Weh yuh a go down di road go do? Mi a go down di road. Go do wah? Dat nuh concern yuh. Mek sure seh nuh a Papa yard yuh a go. Di last time mi tell yuh seh mi a look fi Papa, mi nuh see him. Look like a yuh call him and tell him fi dodge mi. Mi? No, mi seh I don't even have him number. If mi have him number, it wouldn't so bad. It wouldn't so bad. I don't got him number, I don't got nothing from him. Every time mi see him, all him do is just half and mi lick done. I might want anybody refuse mi. Your father. Stop seh mi pupa, 'cause mi pupa inna hospital. Mi seh a yuh father. Yuh idiot. So yuh look yuh father. A don't mi father. Mi seh Papa, mi never seh daddy, yuh know. A don't mi father. Oh, fi mi father. Alright. Mi and Fiaba, and mi friend father dat. Remember mi did tell yuh seh a yuh father. Look far front a mi. Mi father, yuh deaf? It's not mi father. It's mi man and mi want. Alright. But anytime him go deh so and breathe, yuh nuh seh nothing, yuh know, sir. Oh, when yuh and him did deh? Gwaan, gwaan up di road. Go up di road, yuh seh yuh a go. Gwaan up di road. But no, this really serious moment fi ask that question. Yuh talk bout Papa and mi father. How Papa fi mi father? How him is my father? Yuh is my daughter, right? Yes. And mi a tell yuh seh yuh father, if a yuh father, yuh father. No, no, no. So yuh and him did a grind. Yuh and him did a grind, whiny, grind, whiny, right, and that's how yuh come. Oh, so yuh see di back over so and give him it. When? Listen to mi. A nuh mi pa. And mek sure seh a nuh mi pa. 'Cause mi want him. 'Cause mi want di money. Mi a nuh DNA. So yuh want yuh father fi grind? Yuh cyaan do dat. Mi nuh business. Yuh know who's my father? Who? Daddy. Di one put yuh inna di hospital. Who yuh call daddy? Mi pa. A nuh yuh pa. A mi father. And Papa is not mi father. Papa is mi man. Weh mi want. Papa is yuh father. Yeah. Shut yuh mouth, yuh know. A must prank yuh a mek, 'cause mi want di money, man. Mi nah do no pranking, a mi seh yuh father. Papa have money, and mi want di money, man. A true Papa and did a tek care a mi, and that's why mi go look one next man. Mi nuh business. So dat to mean seh him daughter Kena a my sister. Yeah. Oh, yes, yuh want some lick in yuh big head. But a nuh fi yuh sister is not my daughter. Yuh know seh mi better than yuh. Yuh come like seh yuh a one who, like yuh fling fling yuh property all bout. Mi nuh fling fling my property all bout, no. Mi swing swing mi hand all bout, 'cause mi want money. Yuh? And mi a breed again. Yuh a breed again fi who? Papa, gwaan. And that's why mi a go check him. Gwaan. Yuh have one bredda pon di way coming. Gwaan. So, yuh disgusting. Mi nuh know how daddy pick yuh up. Is not yuh father, mi pick him up. No. Mi need to talk to Kena. Che, how yuh doing, sir? Wah dat so deh? Wah yuh do pon dem a big foundation yah? Come over yah so. Eh? Wah yuh do over yah so? Oh, my place. Eh? My place. Oh, yuh a work pon it fi somebody? No, my house. A mi a build mi house. Yeah, man, di workers deh nuh too long left, yuh know, clean up and something. So from my, mi nuh seh dem have money now. Mi nuh seh dem have money. But from my auntie come, so all along stop give mi money. Yuh nuh know seh mi have money all along? So yuh mi auntie deh? Eh? Yuh mi auntie deh? Why? I was say, mi never yet see yuh naked yet, after. Yuh mean yuh never see mi? Mi nuh deh like dat. Go deh now. We go deh now. Yeah. Yuh don't have to give mi no. Wah gwaan take yuh back to mi auntie. Yuh don't have to give mi any money. Yuh can just go over there and just do a likkle quickie. Inna mi unfinished house. Mi unfinished house. But yuh haffi deh back, but deh wi deh, yuh know. Wi a deh back. Yes, wi deh go deh. At least that. Yes. Come, mi haffi go on deh. No, no, yuh push mi, yuh push mi so far. Please, man. Come, go. Mi like yuh place. Yeah, man, I'm here. School is there, yuh know. Yes, yuh look nice. Yeah, yes, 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 yes. Oi! A wah yuh a do a mi ex-man place? Ex-man place. A my man place. Come here. Wah yuh man? Wah yuh talk bout? Mi man, yeah. Wah yuh talk bout? A my ex-man house weh him a build, him deh a foreign right now and him a deal wid him nice clean house. Nuh tell mi fi tap him nice. Oh, so just because yuh nuh get fi pay mi, yuh nuh pay mi mi money, yuh know, memba good. Memba good, so yuh get meal ticket. Eh? Wah she talk bout? Hmm? Wah she talk bout? See ya now. Now yuh place is weh dem build up. Place where? Yuh know how fi, yuh know black boy? A wah work yah? So a fool yuh fool mi. Mm-hmm. Yes, so when yuh did a tek my money and a fool mi before yuh give mi back my money, a fool yuh fool mi. Mi get a big opportunity, so mi. So weh fi mi money? Eh? Him fool yuh too. Weh my money? Yuh nuh fool mi, owe mi. Him owe yuh money. When mi get paid, mi check yuh. And yuh make sure. Oh. No fool, no trick, him trick yuh when it took mi time when mi hear the Trick who? Yuh sick man. Trick mi. How yuh think yuh deh go? Hmm? How yuh think yuh deh go? A mi yard mi a go. Yuh tek mi pride. No. Yuh tek mi pride. Mi pride. Oi, mi pride. Yuh nuh tek mi money. Yuh nuh tek mi money. Well, mi hold yuh. Yes. Mi like this. Mi like. Mi like this, man. Yuh thief, and dat yuh fi get people fi thief yuh pride. Go and done. For run and kick yuh down. And mi a worry bout look back at yuh. A be come fi beat mi, beat mi and done. Yuh make mi get used to di beating dem, mi nuh mind. Just beat mi and done. A tek mi tek back him man from yuh. A tek back him man. Yeah. Okay. Yes, mi give him mi pride. All weh trick him trick mi. Come here. Ah! Woo! Stand up, stand up, stand up. Stand up, stand up. Mi stand up. If yuh ever move, I lend yuh it inna yuh head. Yuh hold this yah, come. Hold it, hold it good. Yuh come, go out deh so, yuh long, come. Yuh want man? This is man. Hold up yuh hand inna yuh ear, come. Up inna yuh ear, come. Yes. Seh, "I must stop tek people man," come. Walk. I must stop tek people man. Yes, come. I must stop. Come, continue, seh yuh want. Gwaan. I must stop tek, mi nah do no man yah so mi stop now. Wait, but this a was an hour. I must. Wah yuh a go do that? Come. Walk. I must stop tek people man. I must stop tek, but yuh embarrass mi. Come. Stop, man. I must stop tek people man. I must stop tek people man. Come. I must stop tek. But mi nuh tek nobody man, yuh know. A tek mi tek di money. Tek which money? Di man dem money, a pill mi pill dem. Pill a pill dem? Yeah, mi a give dem no coochie. I must not promise man coochie. Come, put up hand. I must not promise man coochie. Yes, I must not, say it. I must not promise man coochie. Come, continue. I must not promise man coochie. Continue. And tek dem money. I must not. Go ahead. I must not. Yes, I must not promise man coochie. Continue. I must not promise man. I must not promise man coochie. Good. I must stop tek people man. Tell us to. I must stop tek people man. Come, continue. Go. I must stop tek people man. I embarrass yuh, embarrass. Eh? Eh? Really, this here auntie ever forward I do? Yes. Ah, put up yuh hand inna yuh ear. Gwaan, put it up, girl. This thing will never reach me. Girl, ugly friend mi have, yuh know. Mi can't tek friend. I must stop tek people man. Continue. I must stop tek people man. Yeah. I must not tek people man. I must not tek people man. This is right. I must not tek people. Yeah, stop tek people man. Come. Lord Jesus Christ. Yes. Ah, put her back here, what yuh mean? Weh do mi daughter? Wah mi a do to yuh daughter? Put on that! If yuh ever think about it, put it down yah so. As a matter of fact, mi nah put it down. Come yah so. Come yah so. Yuh come yah so. Yuh hold this yah fi mi. Hold it deh, hold it. Yuh hold it. Come. Come, come. Put it up in di air. Up in di air. Come. Up deh, up deh. As a matter of fact, hold up yuh rest yuh mouth. Seh, "I must not spoil my child." Come, journey. I must not spoil my child. No, yuh not spoil. I must spoil my child. Yeah, Journey. I must not spoil my child. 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 This is right. I must not spoil my child. And seh now, yuh nah give yuh pickney no man at a young age, come. Huh? I must not spoil my child. A nuh dat mi tell yuh fi seh a while ago. Yuh waan wonder dis back behind yuh back? Wah mi seh? I must not mek my daughter tek man at a tender age. I must not mek my daughter tek man in a tender age. I must not mek my daughter tek man in tender age. I must not mek my daughter tek man in tender age. I must not mek my daughter tek man in tender age. I must not Journey, man, Journey, continue wid it. Talk loud. I must not spoil my daughter. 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 Hallelujah, praise God. Yuh do a good job, mi sister. Yuh do a good job. Yuh do a good job, mi sister. Yuh do a good job. Yuh know long mi fi go pon mi knee and pray seh, God, yuh can change him, God. And God really work out it fi mi. Yuh do a good job, mi sister. Yuh do a good job. Thank you. Oi! See to mi. So, sorry, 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 sorry. Mi lost di tempo. A di tempo mi lost. A di tempo mi lost. Oh, yuh did a pray. When mi did a talk to yuh, yuh never hear wah mi a talk to yuh seh. See, but inna hospital, a tell lie. Oh, a trick mi trick unu, man. Wah unu feel seh? Eh? Wah unu feel seh? Dat time mi deh pon fasting and prayer fi God change yuh from likkle dirty wicked and yuh cross his mama weh a broke yuh out. Your time a come. Mi change, Daddy. Mi glad yuh change. I'm so sorry, Daddy. Mi sorry fi everything. Sorry fi yuhself. Mi sorry, Daddy. Sorry fi yuhself. Thank you, Jesus. Yuh do it again, Lord. Hospital and your father did hospital. And so nobody go look fi him. Not one time. Thank you, mi sister. So mi haffi love my sister. Your brother is not a good man, yuh know. So mi a tell yuh right now, your brother is not a good man, yuh know. Why your brother is not a good man? Yuh nuh change, seh yuh change. Mi nuh change, 'cause mi a go tek man pon him. Mi nuh change. Tek man pon mi. Mi change. That is your glory. But anything yuh do, yuh do yuhself. Because yuh not a good man. Not a good man. 'Cause unu know yuh use him tail until it cut off. Mi grandmother tell mi dat. Mi glad yuh change, mi daughter. Mi nuh come down yah fi change bullbuck and duppy conqueror. A yuh mi come down yah fi change. Because mi nuh know wah happen to yuh. A yuh come bout. Mi stop tek people man now. Mi a go to college, yes. A mi tell yuh. Eh, imagine, yuh lef school wid five subject. Five subject. Yuh see? First yuh seh yuh waan go work as stripper. And yuh waan go work. Mi tell yuh seh mi nuh know no strip in or strip out or strip anywhere. Mi nuh yuh work a dem place deh. Either yuh go inna di force or do something nice. Mi tell yuh seh mi love yuh, mi daughter. And mi a talk to yuh, mek yuh look out buba back mama. Siddung and a put man inna yuh head. Mi glad yuh learn. Mi glad, thank yuh, mi sister. Mi love yuh too, Daddy. I have changed. I seh I have changed a big million time. I have changed. Yuh nuh change too? Come like one angel come touch yuh last night. Oi, oi, oi. Fi him dead, but a too sad, but him know. Alright. Mi change. 'Cause God know mi embarrass. Full up a chicken and I must have take one of the neighborhood. Amount of people coulda hear. All mi friend laugh at mi. I have changed. A God work it so. 'Cause yuh tek people man too much and mi a talk to yuh and tell yuh seh yuh nuh mek yuh mama broke yuh up bout man, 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 man. Yuh was not hearing. Mi hear now. Eh? So wah mi do? Mi trick unu seh mi deh a hospital. I was not at hospital. Come on, I have changed. Yuh fi have sense. No, yuh nuh have no sense. So yuh really mek fi sister come down yah fi mek yuh change? I have changed. And him set it up. Mi know seh stop it. I have changed. Come on, we go down. Dat fi reach unu, man. Nuh come gone nuh yard, nuh come on. Nuh crosses. A mi a hear deh. Nuh crosses. Yuh come yah, mi daughter. Nuh listen to yuh dirty mama. Yuh dirty mama. Yuh see, a do yuh another one. Yuh know weh mi a come from? Yuh know weh mi a come from? Bathroom. Weh yuh just seh, well? Eh, beach. A beach mi a come from. Mi hear seh yuh deh all over di neighborhood from morning. And di dirty plate dem a wash. Eh? Yuh nuh rake up yuh yard. Yuh turn big woman. Look here, yuh don't have a rake fi rake up nothing. Wah mi fi use rake it? Wah mi do, use yuh clothes dem? Yuh pop some bush and yuh sweep. Mi tell yuh seh back inna my youth days when mi a pickney. Hey, look here, dat a back in the days. It is now modern times, ancient days finish. Listen mi, modern time now, right? We can't afford certain things. So yuh haffi live by weh mi grow up inna. Yuh can afford certain things, but yuh can't afford fi give girl $50,000 fi fool yuh, nuh true? Okay. So, a dat yuh a walk round and tell di neighborhood? Mi nah walk round and tell nobody nothing. A did tell yuh one day, yuh know, and mi promise yuh, yuh know. A did promise yuh. And mi tell yuh one day. A did tell yuh one day. Get, stand up! Yuh stand up! Wah share back in my days, wah mi used to go through. Give mi di phone. We never have cell phone back dem time deh. We never did have none. All dem idiot TikTok business deh, when dem come up wid dem, I know seh draw yuh attention. Stand up! Stand up! Wah mi seh yuh fi do? Yeah, scream supper. Stand up! Wah mi seh? This is how we used to do it back then. Hold up on yuh foot. Hold up on yuh foot. Hold up on yuh foot. Take off this. Hold up. Mi a take off di Crocs, allow it. Hold up yuh foot. Put it pon yuh head. Wait, then now, so yuh haffi see mi hold mi foot dem. No! Yuh haffi mek this deh so. Lift up one foot. One foot! Yeah. Use this one now. Yuh fi let go dat foot yah. Hold it so. I shall not left the yard until I have manners. Yuh gwine stay deh a seh it whole day. Whole day until mi done cook. Repeat the word. Mi nuh memba dem. Mi nuh memba dem. Tell mi again. Yuh think mi a ramp? Put up yuh foot! But yuh nuh memba wah? I shall not left the yard until I learn. I shall not left the yard until I learn. Hey, look at me. Mi seh fi hold up yuh foot. Hold up it. Yuh see when yuh punishment done? When it get 3 hour. Which 3? 3 hour. And then every time yuh drop it, mi reset the time. Every time yuh put on yuh foot, mi reset it. 3 hour. The time start now. 3 hour. Every time. Memba mi tell yuh dat. Acha! Girl! How yuh a do yah so? Mi pa. Yeah? Mi pa. Look how broad face man bout how mi fi stand up yah so and seh, and hold di water pon mi head and seh, I will not leave the yard. So mi and yuh a friend, yuh really laugh outta mi? No, yuh can skin off yuh teeth now, so yuh know seh we a bestie. Laugh now. Popoy! Hold up mi foot. Mi fi hold up. She put on her foot while ago. Mi never put it on. She put it on. Wah yuh a do yah? Wah yuh a do yah? Wah yuh a do yah? Come here. Come here. Hold it. Punishment too. Hold it. Eh? Hold it. Listen mi. Wah yuh a do inna mi yard? Wah yuh a do inna mi yard? Mi come inna yuh yard fi laugh outta she, 'cause she laugh outta mi when mi get my punishment. Walk up inna di neighborhood and chat bout, I will stop tek man. I will this. Yuh know weh wah? I tek man money. So a dat she a follow yuh a do? Yes! Give mi dat chair. Mi use water wet yuh up. Wait up. What? Come here. Go. Right. Go on. Mi stop chatting. I don't care if yuh want wet mi up, baby love. Wah yuh do? A waste yuh waste mi water. Yuh know much water? 3 more hour. 6 hour. Wasting water and chat too much and let go yuh hand. Mi a go pon di road go check mi likkle cat. Yuh gwaan hold it. Gwaan hold it. Hold it. All if yuh want doo-doo, doo-doo up yuhself.